everyone, welcome back to my class. Myself Rumana Ali. I hope you all are doing well. In today's class, I'm going to start our lesson, The World of Microorganisms, Part 1. Let us study about the observation of protozoans. So the protozoans includes amoeba, euglena, paramecium. Such kind of microorganisms are termed as protozoans, and they are usually found in the stagnant water and also in the pond water. So can we take the sample of pond water to observe these protozoans? Yes, of course we can take. But as the protozoans are present less in number, the algae are present more in number in the pond water. So we cannot observe the protozoans. Most of the times we cannot observe the protozoans by taking the sample of pond water. We need to grow the culture. We need to grow the protozoans. So how to culture these protozoans? To grow the protozoans, we need tray, pond water and hay. Hay is nothing but dried leaves and straws, the waste of the plant. So these are the things that are required to grow the protozoans. Now take the tray, fill it with the pond water. Then place this hay on this pond water. After placing this hay, keep the setup undisturbed for 4 to 5 days. So in this period of time, this pond water becomes a decoction. On this decomposed matter, the protozoans feed and they grow in number. So that decoction can be taken as a sample in order to observe these protozoans. The drop of a decoction is placed on a glass slide. It is covered with a cover slip and can be observed under the microscope. So in this way, we can observe the different kinds of protozoans, and this is the way how we can culture the protozoans. Amoeba, euglena, paramecium, ये सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है जिसको हम प्रोटोजोन्स बोल सकते हैं, और ये प्रोटोजोन्स यूजुअली स्टैग्नेंट वाटर और पॉन्ड वाटर में प्रेजेंट होते हैं. तो यहाँ पर हम डायरेक्टली पॉन्ड वाटर यूज़ नहीं कर सकते हैं सैम्पल की तरह, क्योंकि प्रोटोजोन्स बहुत कम नंबर में प्रेजेंट होते हैं पॉन्ड वाटर में. वी मे और मे नॉट सी द प्रोटोजोन्स बाय टेकिंग द सैम्पल ऑफ द पॉन्ड वाटर. तो अभी यहाँ पर हमें प्रोटोजोन्स को ग्रो करना है, उसका कल्चर बनाना है. तो इस कल्चर को बनाने के लिए हमें ट्रे, पॉन्ड वाटर और हे की ज़रूरत होती है. हे यानी ड्राइड लीव्स और स्ट्रॉ, ड्राइड वेस्ट मटेरियल ऑफ द प्लांट, इसको हम हे बोलेंगे. तो यहाँ पर ट्रे में पॉन्ड वाटर लेने के बाद में हे यानी ये वाले वेस्ट मटेरियल्स को पॉन्ड वाटर के ऊपर रख देंगे और फिर इस सेटअप को 4 to 5 डेज के लिए अनडिस्टर्ब्ड रख देंगे. तो ये एक डिकॉक्शन बन जाएगा और ये डिकॉक्शन के ऊपर प्रोटोजोन्स फीड करने लगेंगे और फिर ग्रो भी हो जाएंगे. और ये डिकॉक्शन को हम सैंपल की तरह ले सकते हैं और फिर इसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं माइक्रोस्कोप में. सो इन दिस वे वी कैन ऑब्जर्व द protozoans under the microscope. Let us study about the microarthropods. Arthropods are the animals with the jointed legs. So there are many insects that are present with the jointed legs, like scorpions, prawns, cockroach. These are the animals or the insects that comes under the arthropods. But certain arthropods are present that cannot be seen through our naked eye. They can be seen only under the microscope because they are very minute. They are very small in size that cannot be seen with the help of our naked eye. So these needs to be observed only under the microscope. And these microarthropods are found in soil, water, and they are also present on the body of human as parasites. So we can find these arthropods on our eyelids. If they are present on our eyelids, then they cause some itching sensation. We get itching because of the accumulation of the eyelids by these arthropods. And scabies is a skin disease which is also disease caused by the microarthropods. So the microarthropods are the parasites. They are acting like a parasites on the human body, and they are responsible for causing the different diseases in the human body. And but in case of plants, they are useful. They are helping the plants in fixing the atmospheric nitrogen. So how they are helping? So these microarthropods, they decomposing the organic matter which is present in the soil. Because of this decomposition, this organic matter is converted into some minerals or the nutrients, and these minerals or the nutrients that are present in the soil, they can be absorbed by the plants.
So in this way the minerals are provided by the microarthropods to the plant. And when we observe the 1 acre of soil, then if we see or if we measure the top 8 inches of the soil, if we measure the top 8 inches of the soil, then we can find the presence of 5.5 tons of microorganisms that are present in the soil. So in this way there are variety of number of microorganisms that can be found in the soil, and they help the plants to get the nutrients. In this way the microorganisms like microarthropods and also the bacteria and fungi, they are also present in the soil. So these are the microorganisms that helps the plants to get the nutrients or the minerals from the soil and helps in maintaining the environmental balance. If these microorganisms are killed by using the extensive pesticides and insecticides, that means the extensive use of pesticides and insecticides kills these microorganisms, and if they are killed, then it leads to the imbalance in our environment. The environment is balanced by the presence of these microorganisms. So they are helpful as well as they are responsible in causing the diseases. So the microarthropods are the ones that acts as a parasite in the human body, but they are helpful for the plants. तो अभी हम बात करेंगे माइक्रोआर्थ्रोपोड्स के बारे में. आर्थ्रोपोड्स यानी ऐसे वाले एनिमल्स जिसके जॉइंटेड लेग्स होते हैं, जैसे कि कॉकरोच है, प्रॉन्स, स्कॉर्पियंस, ये वाले एग्जाम्पल ले सकते हैं हम आर्थ्रोपोड्स में. लेकिन माइक्रो आर्थ्रोपोड्स यानी ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो सिर्फ माइक्रोस्कोप के थ्रू ही ऑब्जर्व किए जाते हैं, जो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, उन ऑर्गेनिजम्स को हम बोलेंगे माइक्रो आर्थ्रोपोड्स. और ये माइक्रो आर्थ्रोपोड्स सॉइल, वाटर और ह्यूमंस, ये सारे जगह प्रेजेंट होते हैं. ह्यूमंस में ये पैरासाइट्स की तरह एक्ट करते हैं, यानी डिजीजेस को कॉज करते हैं, और प्लांट्स की ये हेल्प करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए और मिनरल्स प्रोवाइड करने के लिए. फॉर एग्जांपल ऑर्गेनिक मैटर जो भी प्रेजेंट होता है सॉइल में, वो डिकम्पोज होता है माइक्रो आर्थ्रोपोड्स की मदद से ही, और ये डिकम्पोजिशन की वजह से ऑर्गेनिक मैटर मिनरल्स में कन्वर्ट किए जाते हैं, और ये मिनरल्स जो भी सॉइल में प्रेजेंट होते हैं वो प्लांट्स एब्जॉर्ब कर पाते हैं. सो इन दिस वे द माइक्रो आर्थ्रोपोड्स आर द ऑर्गेनिजम्स that balances the nature and that balances the environment. So now we are going to discuss about the soil microorganisms. There are many microorganisms that are present in the soil like bacteria, fungi, microarthropods and many more. So how do these microorganisms help the plant? They are helping the plants to get the nutrients and to get the different types of minerals from the soil. So among all the nutrients, the most important nutrient is nitrogen, which needs to be fixed in the plant. 78% of the air is nitrogen, and this atmospheric nitrogen cannot be absorbed by the plants. This atmospheric nitrogen, first it needs to be converted into some other usable forms, then only it can be absorbed by the plants. So this atmospheric or the inorganic nitrogen which is present, it is first converted into nitrogenous compounds by these bacteria or by these microorganisms, and after the conversion of the atmospheric nitrogen into some other usable forms, these nitrogenous substances are present in the soil, and these nitrogenous substances are absorbed by the plants through the roots. So in this way there are many microorganisms that help the plants to fix the nitrogen and to get the nutrients and the minerals from the soil. So here we can take the examples of Azotobacter, Nostoc, Anabaena and Rhizobium. These are certain microorganisms that helps in fixing the nitrogen in the plants. And some of the plants are present like paddy and wheat. So paddy and wheat are the staple food that are required in the large amount. We use these kind of foods in our daily routine. So they needs to be grow in a large quantity, and these are the plants that require more amount of the nitrogen. How does the nitrogen is provided to these plants? In this case also the microorganisms are playing a crucial role in providing the nitrogenous substances to these staple plants as well. So these plants like paddy and wheat, they get the nitrogen or they get the enough nitrogenous substances from the soil because of the action of different kinds of bacteria, fungi and other microorganisms. So in this way a variety of microorganisms are found in the soil
that helps the plant in many ways. We can understand the importance of soil microorganisms by performing an activity, and to perform this activity what we need to do is we need to dig 2 pits in our backyard, and after making a hole, represent the first pit as A and the second one as B. So in the pit A, dump or put some fruit peels, vegetable waste and grass, dried leaves and papers, and in the pit B, put plastic, glass and tin cans. After putting these materials in both these pits, cover the pit with the soil and water the pit daily for 4 to 5 weeks, and after this period of time, when we open the pit, then the materials which are present in the soil, they are mixed up with the soil. The decomposition takes place. So how they are mixing up with the soil? How the decomposition is taking place? These materials are decomposed by the action of different microorganisms that are present in the soil. But in the pit B, if we open the pit B, then these materials are present, they are not decomposed. The decomposition doesn't take place in the pit B, as the microorganisms can act only upon the biodegradable substances. They degrade these kind of things. As the plastic, glass and tin cans are non-biodegradable substances, they cannot be degraded or decomposed by the action of microorganisms. And in case of A, the soil becomes more fertile as the nutrients which are present in the fruit peels or vegetable waste, they are mixed up with the soil. So it makes the soil more fertile when compared to the previous one. And in the pit B, these materials that are non-biodegradable, they cannot be degraded by the action of microorganisms. This makes the soil infertile. So in this way, the soil becomes deteriorate by the dumping of such kind of waste like plastic, glass and tin cans. So in this way, this activity tells us how the microorganisms are important and how they are helping in making the soil more fertile, and also about the conversion of organic matter into the minerals. So this is the importance of soil microorganisms. तो अभी हम बात करेंगे soil microorganisms की, ऐसे organisms जो कि soil में present होते हैं, जैसे कि है बैक्टीरिया, फंगी, माइक्रो आर्थ्रोपोड्स और बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो सॉइल में प्रेजेंट होते हैं। और ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स सॉइल में जो भी ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होता है उसको मिनरल्स में कन्वर्ट करते हैं और फिर वो मिनरल्स प्लांट्स एब्जॉर्ब करते हैं। सो इन दिस वे दे आर हेल्पिंग द प्लांट्स टू एब्जॉर्ब द न्यूट्रिएंट्स। और एटमॉस्फेयर में एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मिनरल और न्यूट्रिएंट या फिर हम एलिमेंट भी बोल सकते हैं जो कि नाइट्रोजन है, वो प्रेजेंट होता है। 78% ऑफ द नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है एयर में। ये जो भी नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होता है वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं प्लांट्स। इसको पहले नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस में कन्वर्ट करना पड़ता है, उसके बाद में ही ये नाइट्रोजीनियस सब्सटेंस फिक्स होता है प्लांट की बॉडी में। तो इस कन्वर्जन को करने के लिए भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हेल्प करते हैं और फिर ये कन्वर्जन होने के बाद नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस जो भी सॉइल में प्रेजेंट होते हैं वो रूट्स के थ्रू प्लांट में फिक्स किए जाते हैं। और यहाँ पर एग्जाम्पल ले सकते हैं मेज़ोटोबैक्टर, नोस्टॉक, एनाबिना और राइजोबियम का। और थोड़े से ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि स्टेपल फूड है, जैसे कि है पैडी और वीट। ये प्लांट्स में भी बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन का रिक्वायरमेंट होता है, तो इस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और यहाँ पर इंपॉर्टेंस ऑफ सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बताने के लिए हमने एक एक्टिविटी किया है जिसमें 2 पिट्स डिग करना है बैकयार्ड में और एक पिट में सारे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होना चाहिए और दूसरे वाले पिट में नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। पिट ए में जो भी बायोडिग्रेडेबल वेस्ट लिए थे वो जब हम 4 to 5 वीक्स के बाद में इसको ओपन करके देखेंगे तो ये सारा वेस्ट नहीं रहेगा, ये सॉइल के साथ मिक्स हो जाएगा और न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स में कन्वर्ट किया जाएगा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प से ही। और जो भी नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है जिसके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एक्ट नहीं कर पाते वो वेस्ट वैसे ही रहेगा और सॉइल को भी ख़राब कर देगा। और पिट ए में जो मिक्स हो जाते हैं वेस्ट सॉइल के साथ में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक्शन की वजह से ये सॉइल को और भी ज़्यादा फर्टाइल बनाते हैं। सो इन दिस वे वी कैन know the importance of soil microorganisms in making or in converting the organic matter into the minerals or the nutrients that can be provided for the plant. So here by looking at this activity we can appreciate the work of the microorganisms in cleaning the environment. That's all for today. Meet you in next class. Goodbye.